Brigada Lere Anan Timur garante Jenerál Lere Anan Timur mak líder úniku responsavel promove diálogu no bele hakotu impase polítika. Sábadu, loron 26 fulan Fevereiru tinan 2022, iha Largu de Lecidere, Dili, ekipa Brigada Lere Anan Timur deklara liuhusi konferénsia imprensa hodi apoiu kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Jenerál Lere Anan Timur. Brigada LAT fó votus konfiansa tomak ba kandidatu independente, Komandante Revolusionáriu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, atu hetan vitória iha eleisaun prezidensiál 2022, hodi serví povu no Estadu RDTL. Portavós Brigada LAT José Rui de Fátima hateten, razaun fundamentu hili Jenerál Lere Anan Timur tanba líder úniku responsavel promove diálogu no bele hakotu impase polítika iha rai-laran. Razaun fundamentu ne'ebé mak iha katak Lere Anan só úniku líder ida ne'ebé mak sei promove diálogu no hodi hakotu impase polítika ne'ebé mak akontese iha ita-nia Estadu RDTL. Bele hafraku ita-nia ekonomia no hafraku ita-nia dezenvolvimentu. Tanba ita hotu hatene katak impase polítika husi primeiru prezidente to'o kuartu, impase polítika ne'e, ita-nia krize polítika iha impaktu ba ita-nia dezenvolvimentu. Só Brigada garante katak Lere Anan Timur mak líder úniku no responsabilidade no promove diálogu, bele rezolve problema impase polítika ne'ebé mak iha ita-nia RDTL. Brigada nia membru instala hotu ona, tau ona iha munisípiu 12, inklui mós Oekusi, nia estrutura iha ona, prontu servisu hamutuk nasionál husi kandidatura nian, hodi nune'e fó vitória ba eleisaun prezidensiál ba Tito da Costa Cristóvão, Lere Anan Timur sai Prezidente da Repúblika iha períodu. Aleinde ne'e, Juventude Tibar liuhusi portavós Sónia Hale Fátima fó apoiu inkondisionál no garante katak liuhusi aprosimasaun door to door ka uma ba uma, Jenerál Lere sei hetan vitória iha eleisaun prezidensiál 2022. Ami deklara atu fó ami-nia apoiu inkondisionál hotu ba ita-nia aman Jenerál Lere Anan Timur. Ami fiar duni iha nia lideransa, ami fiar duni katak nia sei halo nia esforsu tomak atu harii fali unidade entre lideransa sira iha nasaun ida-ne'e, hodi hametin estabilidade no hodi fasilita prosesu tranzisaun ida husi sustentável ba futuru Timor-Leste ida di'ak liu. Ami fiar ho nia lideransa bele dignifika liután povu Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an ho progresu, dezenvolvimentu no modernizasaun iha tinan barak ne'ebé hatudu ona nia dezempeñu serví la iha kolen, ne'ebé sei konsege no bele duni halibur maun-alin no maun-boot timoroan sira ho relasaun umana ne'ebé di'ak ho sira no povu Aileba no Maubere ain-tanan sira. Kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Jenerál Lere Anan Timur, ho nia filozofia dehan marka diferensa, ha'u la iha osan atu fahe ba povu Timor, maibé ha'u iha domin, unidade, pás, estabilidade, solidariedade no justisa. Hirak ne'e mak xave ba dezenvolvimentu. Nune'e joven no veteranus barak mak deside hodi fó votus konfiansa ba Jenerál Lere Anan Timur, hodi serví Estadu no povu Timor dala ida tan. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Viva! Viva Nicolau Lobato! Viva! Viva Timor-Leste! Viva!